sangre! Tinapalabas. Impalpalastog ni Gringo kinidita ti inted ti amo na iti pagpaspasturan na rancho a kabalyo a pinanaganan na iti Turko. Iti matayan ni Rafael. Impudno na kini Julia abim mabadag iti grado na iti pagadalan ket marigatanen amang ikagumaan iti panag-iskolar nanto iti kolehyo. Imbaga ni Rafael asanton ngagtuloy iti kolehyo tagtrabahon tulangan. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Nalagip ni Don Esteban ti gamong anaikali iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Imbaga na dayta kini Benito. Nagdua-dua tinaud-udi no masarakan da pa'y tinasawa kinabaknang. Gapu talakay unayan ni Ama Josep ket amangan no agkabawon daytoy. Ita gagayem. Denggan nyo tituloy tinobela tayo na Pauluan. El Oro con Sangre! At damangay na parambak, apaman na sumangpet, ti espesyal na sangayili ni Hacienda Gabriel. Ay, asino ti mapadpadanan asumangpat, senyor? Siyempre, asino pa iti sapali? Sumangpet iti mabiit, ti unika iha na iritera. Ay, iso! Ay, ni Senyorita Marisol! Si. Senyor. Ay, sus, kumarkaron sa mati uyak hiyo. Ay, Dahito nga rod ti problema ni siya. San na maalay ti taraon na nasustan ay, siya. sus, senyor. Kasapulan ti doktor iti daytan. Mapanak to agpakita iti amigo ni Siak na mediko. Ay, ako. Kaya't kunawan sa gubanit na Siak na sangputan di uni kay hami. Ay, won mata, senyor. Tamagan man ni Siak kinisika, Mause. Anya ti sekreto ni Sika. Takasla nasalsalon at painisika ngem siya. Idinto tadandanikan sa nagdawan itinuben. Senyor, sekreto ka. Si, iti langam talaga na dayo nalakay kanyam siya. Ngam iti kabaylan winupig sa tibagi adayo. Andur ni Sika. Senyor, diyak maibagano anya ti sekreto nga ibagbagam. Awan matiam mo ka sekreto. Ibagak, no anya dagiti aramidak iti inaldaw, pamatsyak. Ngayon ti mang papigsakan yak. Pues, anya dagita Ama-Josep. Ibaganisik ang inisyak. Kaya't ko, nagpaut matibiyag ko nakaskan ka. Andiyan ni senyor. Bungusay? Abaw? Luciano, nayabog mo dagiti baka iti paginumanda. Una pong, nabayag mati panagsarsarita yo kini Senyor Esteban. Anya ka diti nagsarsaritaan nyo apaw? Ay! Adu! Dinamag na pa, no, anya kano ti sekreto, iti dito kinalakay ko. Anya? Ay, apaw. Anya ngagpaiso ti sekreto yaw. Saan kayo pa yaman nagsakita? Ay, sus! Ti inaldaw apan nakawatwat ti bagi Luciano. May saday tamang pasalon at kanyak. Kasta? Kan dagiti kankanan tayo iti inaldaw. Dagiti nasustansyaan at natangkan prutas. Dakkel ti maitulong dagita iti kinasalon at ti bagi tayo. Mabalin ang madanon kung tumutikas iti edad mo apaw. Dandani,
Agpapada tayo matiti kanan. Wen, kan di ka agbisbisyo. Di mo padpadasan ti agtabako, ta madiday ta. Awan kanyak day tapong. Umanayan ti sagpaminsan. Panaginom iti vino, wano arak. Nimbay amon, jay kas iti inuman da dun Esteban. May mayat matlang ti araramiden tayo nga arak. Manipod iti bagas. Sa bali la day jay apong. Wen. Mayat matkit di dayjay. Basta saan nalabas. Tano nalabas ti panaginom ti arak. Ay sos, mami sos. Pura na ti bitukam. Ay, wala niya. May mayat day tay apag isula ang apok. Kasta ti panang salwad iti bagi. Tapno di ka makala iti sakit. Gusto kayo, apong. Mayatan ti kastoy abiyag tayo dito'y asyenda ni Dun Esteban. Sagpaminsan matkat makaraman tayo iti karne. No lamas adumat iti karayan. Basta nagagat ka mapan agkamal. No karne, libre pay Basta nagagat kamat mapan aganop. Sakit din apa? Una apong. Ado ti malibre dito. No, nagagat tayo lagi day. Oray, awan makukwarta tayo. Makunamot na baknang tayo. Imbangman, Pedrita. Tama isa par mamutlat na ti pumaspasyar ditoy. Wan senyora. Awan matuna yun ti pakakumikumak ijay vilya. Taawan matan ti aw-awirak nga ubing. Balas ang lakit di itan ni Marisol. Lakit di Talagang taamis ti sa dayjay. Natawid na launay katirupa ni Don Esteban. Uray ti kutil. Napudaw ti kutil ni Marisol. Ubing pa'y idiata dito ingam mailadawan ng ti kinapintas na no dumakkel. Kasla grimrimat abituan dagiti mata na. Bimulalayaw dagiti kiday na. Natuntiris ti agung na ken naingpis dagiti bibig na. Ay mauray ko ti padagsumblina dito San Gabriel. Kailiw ko jay apo, Pedrita. Maoray yu senyora. Kuna di senyor sumangpat iti mabiit. Ay, kasta. Wan, padpadaanan na ti sumangpat surat na amang ipakaam mo iti isasangpat na. Ay, nagsaya atin no kasta, Pedrita. Ala, sapay lang ko bang aron ta sumangputan. Bareng saan na tayo analipatan jay apo. Sumangpad ka noon ni Marisol. Ay, sayang. Saan na nakita ni Lolita dagiti anak na. Talo dagiti apog. Nang di naman la napudutan ida. Nakasano. Kasjay mo't namin ti manugang ko. Ay, agasam. Di na pa'y nakita at ipan na kay masayang hindi ti bangkay ni Lolita. Nataay bayan ti kaawan na iti pagilyan. Ngamkas lawan anyaman ken kuha na ti amin. Adda kagaya mo ni Esteban. Si. Nadamag niya siya, tinapagtang ni Lolita. Wan, simbang pet dito'y balay nga kakapsot. Intaray mi idi iti ospital nga bawan lata. Di na nalasat ti kimpet kan kwa na asakit. Naala na ti sakit na iti di na pandangan iti umno nga oras.
Kan itinalabas sa panakabampannog na. Kasta ti ko na ti doktor. Kan si kun iti istoryana iti. Maturog lantan iti dila kompormi a lugar. No sa dino ti pakamitan na iti rabii, ijayan na maturog. Kaadwan na kanupay iti langalang. Porke? Basol ka din siya, no nakaala ni iso iti sakit iti kasta na inararamid ni iso. Ha? Nagayatan ni iso ti amin. Iso na di umabalin na isidir kanyak tinagbanagan dahi dyan na traidor. Esteban. Muy bien. Nasaya, tanaginanan ni Lolita. Anya? Kasta ti ibagam, Esteban. Si, mga dispensa. Na siya nagmatidin kini Lolita. Ngam numalagip ko tinaramid ni iso, agburak ti sangre ni siyak. Kat kaslakayat ni siyak, ti pamatay. Kat nasayat mat. Saan kon na nasangpetan na si Bibiyak. Ay, Diyos ko. Nailisin ni siyak, iti pagbasuran. Nasakit na lagi mo ang tinapalabas. Gamjak maliklikan no kastoy nga agtugawak dito'y hardin. Napudot ang tinarang tiinit. Ay, sumre ka kundi ito balay. Anya day tapit Rita. Inyawat mo ti mensahero, senyor. Telegrama. Nagapo ka di ka ni senyorita Marisol? Si. Nagapo kini Marisol na ito'y. Ah, nagrupangat. Apay nga ta. Saan kano pa'y nagawid ni Marisol? Saan ang matuloy? Wen, ado kano pa'y tinaskan na ring pasniso. Sakpa'y napalubusan niyag subli dito'y nakayanakan na nadaga. Ay, sayang. Magagaran ako na makakita iti langana ita. Napintas ni Marisol Pedrita. 100% na napimpintas ngam day ti Lolita. Talaga, senyor. Si. Awan na pulos tinatawid na itilangati nana. No jak payam mo na impas ngay ni Lolita, mabalin ko na ibaga nasaan na ni Lolita ti nana. Anya? Bueno, at tadatamat na ni Lolita tinangipas ngay kini Marisol. Saan mat na may libak day tapit Rita? Wan mat, senyor. Kat hosto dya kunayo. No imala iti day di Lolita. Saan nga ta akas iti kinapintas na nga ibagbagayo ita? Ti kapintas na kuma. 100% Pedrita. Gagangay ako na Pilipina ni Marisol. Ngam, gapotay malay ti day di mamak. Talaga na nagpintas. Si Manta Maria ti Rupana. Sayang. Tadi pa yung makaawit. Kailiw ko matan jay ihamia. Di, kasano apaw? Palubusan tayo matlang araw, dagiti pinaiwayway ni Senyor Esteban na papartyan na baka? Tas an pa simbang patjay anak na. Inak nga rod ibulos idan, tapno, mag-aliwak sa idan apaw. Ayun narigat no kas dyan nakawayway da.
Ta iso pa'y a problema mapanyal alis kan papainuman. Palubusam idan Luciano. Oh! Oh! Tunggal pinuunti sarang kasla kayat na sukimatan. Anya damo no makitak ti pagilasinan nga da na ikali abalitaw. Sayang lang, di mo't makarko ni ama usip no kasanungatan. Ti kadakkel ti pinuon ti sala nga na imula iti nakaikalyan ti gamang. Kung di naman masiguradaw no nagbiag pa yan na imula no saan? Sulitan na di ba ba? Hey! Ya! Ya! Loko ka. Isumot lang nagbayag ka nga agsuble. No kasta kag may maysa kag agwanawan iti rancho ta da birbiro kam. Agpaspasara ka klayang nga pa. Anya ti amok no dagpaltieng. Di ka man Luciano. Diyo ko na adi kay mamatay nga damang bambantay kadagiti na ikali agamang nga pa. Saan man natila sasawon? Nakangkangagamot iti kastangay. Nangeg ko asar saritaan dagiti lalakay jay ilay. Aniya? Apaw, amuyo ka day. Ati Hacienda Gabriel ti tupiko ti dua alakay ana sa rakak nga kapkape iti maysa pagkapya ni jay ilay. Ay, kat. Aniya ti sarsaritaan diyangay. May papan ka dagiti kinabaknang ka na nga inkali iti dagiti hapon dito'y San Gabriel. Aniya? No kasta, ada sa bale, makaam mo. Isungarod niyan kagumaag ti nagdengag iti saritaan da. Kaedad yung atadagi dyan lalakay. Ay. Delikado nga rod. No, ada sa bale, makaam mo. Mga no, adan tumapan mangkalya di te masipsiputan. Ay, sos mamisos. Mga no, ada kada kwada te nabatad asinyal ti eksakto. Anak kaikalyan da di agamang. Jakla mo jakmat nanggag amin na nagsaritaan da. Sos, delikado, Luciano. Ay, masapo lama amuan ni Don Esteban data. Ay, baga, amin na nangag mo ngayong bagbaga na gidya alalakay. Wen, apaw, kastamat at talaga teramida. Ay, di mon baybayagan. Amang ano, ada makaw na amang birok iti dayjay. Kat kalyan di aditay masipsiputan. Senyor, kasla at da pa kariribukan nyo launay. Benito. Nadlaw ko adi kay makaid na manipod itay pimanaw ni Luciano. Pampanunutan ni siyak timbaganiso. Kaya't ni siyak na makasarita dagi jay nalalakay na nangag na nagsarsarita di pueblo. Mamati kayaw nga amo dagi jay ti eksakto ang nakaikalyan ti balita o. Wen, Senyor, ang mga noad-adda adiyo masarakan, ket lukwenda kayo pa'y. aniya. Diyo am-amo no asino dagijay. Ang mga nubirkog damit, ket patayin da kan, apaman ang masarakan da iti asyenda, tapno mabukudan da laang tigamang. Sa bali na dagos ti pampanunutan ni si Kabinito. Jak ibaga analaingak, senyor. Talagip lang di imbagak. Adu ngamin ti agbalin asa iraw no masisirap da iti balitok. Husto kamad kiti, Benito. Agpanunot ka na imbag, senyor. Sayang jay tawidem ni senyorita Marisol no alaen ti sabalay. Husto ka, Benito. Husto ka. Para lang kini Marisol da jay nagkamang. Ngem, masapol na mamuan ni siya no sa tino na talaga tayan na. Senyor. Benito, Apay, senyor? kaya't ko na sa pulam da Rafael kan Gringo.
Ha? Nukasta? Kaya't mumutla ang makita idan? Si mangkita ni Sika iti mapagtalkan na tao. Pasapol ni siya da Rafael ken Gringo. Anya ti plano ni Don Esteban nga ramiden. Masarakan da nga ta tinaykalya kinabaknang iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen tituloy iti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, naragsak ni Don Esteban anang bilin kada Luciano amang tiliw da iti papartyan a baka, amaaramat to iti parambak, apaman a sumangpot ni Marisol nga gapu iti Espanya. Kabayatan na, nalagip ni Doña Agusta da di Lolita, bayat ti panagtugtugaw na iti hardin iti arubayan ti balay na. Nalagip na dagiti imbaga ni Don Esteban iti simmangpet, kalpasan anay tabon da di Lolita. Nasakit tinakam ti bakit, gaputawan anyaman na kini Don Esteban ti papatayon ni Lolita. Akas lapay kit din na bangaran. Nakalwa ti Donya nakalagip iti napalabas, ket nakarik namanen iti asi ken panangay-ay iti natayon nga anak na. Iti may sangal daw, inistorya ni Luciano kini Amauset tinanged na pagsasaritaan ti dualan laka iti ili. May papan iti kinabaknang ti Tupikuda. Gapu iti dayta, nagdanag ni Amauset nga mga nuaddan to makasarak iti naykali agamang iti Hacienda Gabriel at di da masiputan. Napangarod imbaga ni Luciano dayta kini Don Esteban. Itagagayem, adtuyin tituloy iti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Si Benito, mangkita ni Sika iti mapagtalkan na tao. Pasapol ni siya da Rafael ken Gringo. Ay, nasaya at nalagip mumutla ida, senyor. Ang may, amang numarigatan tayo amang biro kadakwada. Babarito dalakit di itan. Kibarito dan, kianya pa editan, tinabatag masarakan tayo ida, tapno may sublimatan jay mapa. Ha? Diyan trikitigamin day di Lolita, impanaw na nagpaiso ni iso dagi jay na anak ti garaho. Ngam, inramraman met ni iso ti mapa ti kinabagnang. Dayjay na mapa ti kapatkan na masarakan tayo. Tapno na lakalangan na sapulen tayo. Ay, kunak no da Gringo ken Rafael tinapatag. Jay mo't gayang mapa na ibalkot kadakwada. Idiin talaw ni Doña Agusta ida tinapatag ken kuana. Oo, apay nakaslada kayat ni Sika na ibagabi nito. Sige, agsaw ni Sika. At Sige. ibaga ni Sika. Masarakan tayo pa'y nga tatimapa. At nga tapay dayjay. Posible, Benito. Kasano no imbel lang tinang padakkel kadakwada. Sa maysa, kunaday di Senyorita Lolita akinartib na dayjay. Nagudwa dayjay, gaputa iso tinaibalkot kadagijay asingin. Kastangaron. Dandan nila mapatay ko ni Lolita, idimbaga na kinartib na timapa, katimbalkot na kadagijay karaho na singit. Kaya't naasawan, naggudwaan da Rafael ken Gringo ti mapa. Uray no jay laing kagudwa ti masarakan tayo. Ngam, rumbang laing na masarakan tayo amin, tapno mabukal ti pagilasinan. Oh, Chantre!
taluksaw manan ni siya. Senyor, Alan Benito, mangkita ka iti matalag na tao. Pabirok ko dagi jay na singin, nakaraho. Dahulya ken idi tatinasken a makitayo. Taisuda tinangyawatan kanu idi ni Doña Agusta kada Rafael ken Gringo. mapanak ije balay ni Dunya Agusta. O sige, umayak mat. Oray kat nalpas ko mat amin ang dagiti na ituding at trabahwak ditoy. Sa maysa, saanen arumba nga sikat ag trabaho. Ta bali sikati mayorduma. Para mandar kalaengan kadagiti dua ababaunan. Wan mat kit di Ala, duata nga rod amapan ija ayan da Doña Agusta. Pambaranta motten, amang kumusta ken kuana. Italati pa nakalagip na kadagijay apok. Adun atawon tinapalabas, Pedrita, Benito. Mailasin na pa'y nga taida. Narigaten ang matuntunan ida, no saan tayo ang makita da idita ken Hulya, senyora. Ay, natay, day di Lolita, adi na nasapulan ida. Ita kadipay. Amume nga da pagilasinan nyo kadakwada, senyora. Anya kadidagijay. Masigurado mi asakbay nga inyawat yung kadagiti namnamain nyo ang makaaywan kadakwada. Kat ada intedyo apakalaglagi panda kadagiti dadakkel da. Kan adalakit di pagilasinan nyo kadakwada. Nalaka kuma amasarakan ida. No, may sa tinakaitalkanda. Kan, no, agkaruprupa dalaunay. Anya ti pagilasinan nyo kadakwada, senyora. Ay, jakon masigurado. No asino kadakwada daytay addaan iti siding iti kanigi da pingping na. No ni Rafael, wano ni Gringo. Panagkunam, senyora. Saan da nga ta binaliwan tinaganda? Ay, daytatiin kunam ko kani itita. Nga uray anya ti mapasamak. Di nasukatan tinagan ti ubing. Uray mat kani Hulya. Ngam. Ngaman niya, senyora. Ni Hulya. Amangan no saan nga iswa mismo tinang panakkel itinted ko kankwana. Amangan no nakiasawa ni Hulya. Kat impasublat na iti sabali jay apukok. Hindi nga rod Hulya ti umuna asapulen tayo. Ay, talaga ada idita ken Hulya ti birokan yu Benito. No mabirokan yun dita, nalakad tulangan ang makita yung mat nagijay apo. Manipod simmang panisya. Anagapo di Espanya. Saan ko pa na pinagaraw kadagiti mo tchatcha? Dagiti alikamen day di Lolita. Manmanometen na sumrek ni siya kiti day to'y na kwarto midi. Dagiti kagawan day di Lolita. Dagiti personal na kagawan na. Isopay laeng dagiti adda ka dagiti lakasan. Ken uray iti day tadaan na parador. Amangan no nagbalayan matan ti marabotit kas kada ipos dagita. Dagita nakasabit iti rekap atulbag. Dagita ti panglukat kadagita.
Kita dagiti linaon, dagiti lakas, agraman dayta daan na aparador. Itaman pa'y? Itaman pa'y asimrak ni Don Esteban dit asigod a kwartuda iti daydi Lolita. Ay, makaam-amiris samat laengan ti amo mi. Ay, awanan daladawan ti amin. Anya nga tatir aramiden na dita. Paliiwak man. Na, awawagan na. Senyor! Mapanak iti ayan na. Senyor, aday pa aramid yo? Agyan lang ni Sika dita. Kitaan mat ni Sika, dagiti irwar ni siya nakagawa day di Lolita. Linukatan na ti daan nga aparator. Oh, anya na kwaderno detoy. Ni, makitkitak idi dayta ang masansan nga iggamanday di senyorita. Kanayon nga da isursurat na dita. Anya pa iti daduma na adda ditoy, malaksid ka dagiti kawas day di Lolita. Ni, anya nga dayta na isupot iti plastic, senyor. Umay ka, kitaan ni Sika, no anya dagitoy. Kitaan ni Sika, no anya dagita. Anya nga tadag ito, Ay, Diyos ko, apay asumgarak. Anya dagita, Pedrita? Bado da gringo kan Rafael dagitoy, senyor. Si, duwara paris na bado ti ubing na lalaki. Saan da pa'y anausar dagitoy, idi? Nga malagip ko dagitoy, senyor. Dagitoy tinuodi a ginatang day di senyorita Lolita. Kasta? Senyor, anya ti aramido nyo kadagita kagawaan day di Lolita. Itaman pa'y analagip yu akitaan. Pampanunutan ni siya. At tinasayat, ayaban ni Sika ni Benito. Oon, senyor. Mabiit lang aro. Apay ka no? Basta umay ka. Darasem. Si kakit dimat. Adar aramida kay. Agkad-kad ka. Kat ni senyor taga sa pulan kan ka. Ala, wanan. Umaya ka. Impaki amin nida kayo, dagito'y linaon tila kasa, kanda na parador, Benito. Kalpasan na, ipanyo balay da Doña Agosta. Ni Mama, ti magamo kadagita. Sabagay. Mala, irwaryo aminen ti linaon da ito'y daan na parador. Kalpasan na, ibagam kadagiti muchacha. Tadalusan ni Suda da ito'y na kwarto. Wan, senyor. Nakasurat iti da ito'y kwaderno. Tinaldaw na aramiden da di Lolita. Interesado ni siya iti da ito'y. Pasani siya. Nakusnawen dagiti surat na. Ngem nabatad na babasa dagiti litra. Maamuan ni siya ditoy. Nuan niya dagiti palimad. Dagiti traidora na esposa ni siya.
Ayan ni senyor. Itay pa'y adyak na kita. Amang ano nakaturog dita kwarto na. Makaikawa, Pedrita. Sigod asaan nga agpupupok iti kwarto. At dan sakit problema ti amo tayo. Bayam, amang ano basbasaan na tinakasurat iti kwaderno nga inala na iti aparador day di Lolita. Daytay inigpilan na sakbay arimor iti sigod a kwarto da. Wan, naggapuday di a kwaderno iti aparador day di Lolita. Ay, nuan yaman ti nakasurat ijay. Isulaang ti makaammo no mabasa na. Amom ti idaw-dawat ko, Benito. Anya, Idaw-dawat ko ang mapanagnakan na kumati agpayso nga inosente day di Lolita. kasano ko maamapanagnakan na. Sa itapay, awan mutlat sirbina. Ay, Aga sampay ti panawanan a naglabas. garud ah. Nabayagan adimmaga day di Lolita. Kaslamakit kita kan mangmanghag ni siyak. Day di Lolita. Babaen dagitoy na insurat ni iso. Iti daytoy na kwaderno. May esposo, awan ti kinapudno dagita nga ipapabasol mo kanya. Sana pudno nga da kamalalak. Patyan ako, ma. Kuston! Awan ti pa tiyan ni siyak. Talabatad na da kamalala ni sika. Para favor, di nakagura. Awan ti kinapudno dagiti ibagbagam mi amor. Sana rakopan ni sika ni siyak. Ay, ayatan ka. Apay ko mga agsapulak iti sa bali. Diyak to aramidan ti kasta. Siksika lang ti ayatek. Siksika lang. Awanin ti sa bali. Daytoy daydidamo na panagatap ni siyak iti tagas. Nabalin ni siyak na managimon manipod iti daytoy naldaw. Insurat amin ni Lolita dagiti na basamag. Nabit kami pa'y na nagkalaysa iti damo na nagatapak iti mati. Basahin amin ni siyak tinsurat na iti daytoy na kwaderno. Rafael, anak, atoy o, naplansakon ti usarim nga graduar. Agsukat kan. Agyaman ak nanang. Oh, agsukat kayo mutan. Agkuyog tan amapan ije pakaangayan ti graduation mi. Wen, mabiitak laang mat nga agrobwat. Kablaawan ka, Rafael. Ala ni nanang. Namin adon ngayong bagayo ti kasta. Sa anak ama uma amang kabkablaaw kan ka anak ko. Kasla kaano laang daydi. Kasla kaano laang idi ub-ubbaan ka amaladaga pay laang. Adday ta kayo manan. O sige, tagsukata kon. Agrubat kayo matan ha. Wen. Malagip ko lakat nga rod idi innalak ni Rafael kan ni Doña Agosta. Agsangsangit idi ni Doña Agosta. Di na ko maitad ni Rafael kanyak. Kaya't naamayadayo kan ni Don Esteban nga amana taagpagkat tibiyag na. Kastamot ti kasingin ni Rafael apinanaganan da iti gringo. Nayadayo matlaeng kadakwada.
Ayan nga tanday chay. Agradwar mat nga taitan iti sekundarya akas kan ni Rafael. Kalpasan ti graduation, kasangay matan ni Rafael ti sumaruno a selebraran mi. Agkasangay inton umay alawas. Kasangay da ken ni Gringo akasingin na. Ayan nga tagagpay so ti kasingin ni Rafael. Asino nga tamat tinang padakkel kan kuana. Umadanin ti panawan. Orayan niya ti mapasamak. Rombang laaton tunen ni Rafael ti karbangan na. Isarunok nga asikaswan ti may papan iti dayta. Anang, nakapalala sa kon. Oh, di kay pemot lang nakarubwat. Ha? Alawan, agrobwat akon, anak ko. Anya ti aramiden ni Julia. Isubli na nga ta ni Rafael ije Hacienda Gabriel. Gagayem, di yuliway na denggen tituloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nalagip ni Don Esteban dagiti singin nga anak da kini Lolita, gapo iti mapa ti kinabaknang. Imbaga na nga rod kini Benito asapulan da dagiti singin. Nabangaran ni Benito, ngem na upay, idinaamuan na atimot lagayam mapa ti makagapo, no apay apasapul ti amo na dagiti singin. Kabayatan na, naipalagip kini Doña Agosta day di Lolita. Ad-addaan nakarik na iti asi, idi may palagip kinkuana dagiti gundaway nga agladladingit ti anak na. Iti may sangal daw, nalagip ni Don Esteban alukatan ti aparador day di Lolita. May sa kwaderno tinakita na, ket innala na. Binasa na dagiti nakasurat, ket dita, naamuan na atunggal pasamak iti biyag day di Lolita, ket insurat na iti day ta kwaderno. Kabayatan na, iti day tamat lagun daway, agrubrubuatan ni Rafael para iti panaggraduar na iti sekundarya. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Apay adi kay pala nagrubwat. Ha? Alawan, agrobwat akon, anak ko. Mariknak tinalaos aragsak ni nanang. Uray san asak ti valedictorian, ket naragsak lata. Nagasatak pay lang gapo kini nanang Julia. No saan nagapukan ko na? Amangan no awanak ita dito'y lubong. Amangan no natayak idi maladagaak, no di gapukan ko na. Daytoyen naldaw. Insurat ni Lolita, iti daytoy na kwaderno tinapasamak iti dayti naldaw. Mi amor, isagot ko kan ka ti amin ko. Kukuhanak, iti agnanayon. Mi esposa, isagot ko matkan ka, ti amin na adda kini siya, amin na paragayat, sa nikwa, kan aminan, ti kukwa ni siya, kat kukwa matan ni sika.
Si Kagan siya. Katagmay maysa. Mi amor. Chantre. Anya daytoy na umapay na rin na ni Siak. Kasla kaano lang dagitoy na pasamag. Ngamoray kasano. Makaisam ni Siak na makalagip. Basa kaminan na naisurat iti daytoy na kwaderno. Ni Senyor, At dapay la iti kwarto na, di pa'y matrimwar. Anya, delikado. Makapadanagan Pedrita. Apay adi pay larimwar kat sumikngetan. Bayam kadilat ta. Kasla di mo ammo ti ugali na. Di na kaya ti masingsinga. Idi dayta. Ngem itangay tapadak meten alumakay. Ang mga nuad damot sa gubanit na. Awan. No, saan pa'y anagimbag iti husto ti uyik na? Danag mun aya. Bayam latta ka di. pagtuglap matan ni Siak. Nabanog dagiti mata ni Siak. Iritnap ko pa ikit. Chantre dagita na putot ti garaho. Yadayo ni si kakin ni Siak. Senyor, mabisin daw na yun. Pasuswan ko man ni Senyorita Lolita ida. Ipan ko iti kwarto yo. Saan napasuswan ni Lolita dagita? Makaambo ni Sika, no anya teramidem kadakwada. Diyos sama na nga asi. Maasyan kayo kumakadagiti asingin, Senyor. Kaya rigan dati anghel. Awan basol da, no anyaman. Karaho! Di kagsardeng na mangriro kanya, Pedrita? Senyor. Hala! Ipan ni Sika, dagita na karaho iti kwartoyo. Baonem ni Benito, na gumatang iti gatas na iso ti ikabilyo iti mamador. Senyor. Dayta ti kwarta. Agyamanak, Senyor. Karaho kayo! Chantre! Natagtagainap ni Siak dagitay na karaho. Anya nga ta nagpaison tinapasamak kadakwada. Chantre! Malagip manan ni Siak ti mapa. Agsaraaw ti buksit ni Siak. Senyor! Senyor! Hapay, Pedrita! Mangrabi kayo pa, senyor. Nagasaganan ti komidor. Sige! Umayagon! Hapagiso, mabisin na talagan ni Siak. Pasensya kan, anak. Datala ang tagsilibrar iti panaggraduar mo. Awan mo't ngamin umda sa kwartata, tadak mamamot sa ganata, para kadagiti nasingad agagayem mo iti pagadalan nyo. Sana na masapol, nanang.
Amo damat ti kasasad tayo. Wan matkit di ang naragragsak ka kumapay. Naragsakak, nanang. Di ka madanagan. Saan nga agnanayon akastoy ti kasasaad ta? Nanang, saan nyo alaukan iti sabali ti saritaan ta? Anak, Please, nanang. Para kadata lang dahi ti akan ito. Isu ati lang met para kadata. Ken iti masakbayan ta manipod ita ti panunutin ta. Mabalin? ay katun Ay, Diyos ko. Anyang nga ti pampanunutin na. Di nansamutin kaya't nga ipalagip ko ti maipapan iti nagkapuan na apamilya. Oh, man kayo kit din, nanang. Naimas ti linuto ma para iti graduation ko. Para kadata lang dahi ti nanang. Wen anak, para kadatalaan. Oh, nagselebrar tayo. Inikanak ni Mr. Agoncillo iti pag-happy-happy. Hanggang sana ka naragsak mo siya. Gusto nga, inawis kayo. Uray kat, magagat ni nanang kung aglutluto. Iluto namin ti ginatang na para ti graduation ko. Uray, apagpulat ti grado ka na graduar. Kat naragsakak lata ka ba? Wasay ang makapatay ko naman. Ngayon baliktad. Wasay ang makaparagsak. Makaparagsak ka. Tauray wasay, kat nakagraduar tayo na ta. Imbis nagkulunikon asa isken 5, nagbalin wasay kan 5. O, di naggraduar tayo matlang. Saan kita ang gagayan? Senyor, Isagana ni si Canistalyon. ada papanan nyo, senyor? Mapan ni siya kiji pueblo. Inakasarita ni amigo Alfonso. Wen, senyor. Si kalang timapan, senyor. Si. Agbati ni Sika, tadakayat ko na ramidem. Anya day ta, senyor? Mapan ni Sika ijayaway. Mangayab ni Sika iti kakaduam na agdalos iti aglawlaw ti Villa. Nadalos pa'y matlang ti aglawlaw, senyor. Kaya't kulan na mapukisan amin dagiti nagtatayagan na masetas. Dalosan met ni dakayo dagiti tugaw na bato. Wen, senyor. Bilinan met ni siya ni Pedrita. Wen, senyor. Benito, mas daawak ka ni senyor. Anya timbaganakan ka? Inakano kasarita ni Apo Padi. Ada ka numaagay a pamisa di Villa. Misa? Agpamisa, para kano iti day di Lolita. Anya? Wen, para kano iti day di Lolita. Kinimbaga nagayam nga, inkanto ibaga ka ni Doña Agusta ti maipapan iti day toy. Nenenay. Milagron sakit di ati mapaspasamak ita kini senyor. Jak maawatan, Benito. Milagro nga raod. Itala malagip na apamisaan day di asawa na. Alaman, panunuteman. Unan niya. Kalpasan ti... Manon atawan? Diyak amon. Basta, nabayagan adim magati tao akayat na apamisaan. Anya ti kinunam, Benito. Agpamisa ni Senyor Esteban ni Villa Gabriel. Papaibagan nakadakayaw ta umay kayo kanaw. Anya, kaano dayta? Inton Sabado. At damat lagayang bigbigan na adyos, aya. Ti kunayo kit day, itala pamisaan na day di Lolita. Anya, para iti day di Lolita ti pamisa? Wen, senyora, iso nga umay kayong tao. May sa kadagiti buya ka maparte kuma.
No natuloy ni Senyorita Marisol asimang pati isaganam Luciano. Talaga ka day nga agpamisan ni Senyor, Rabaw. Kasta timbaga ni Benito. Imbag man, ta nalagip na matlati agpamisa para iti day di Lolita nga asawa na. Ay, Luciano. Ure kasano pa iti kinadyakas ti may sa tao. Tao pa'y lang nga dan panunot kan puso. Dumteng ti pan nakaamiris. Kat siguro nakaamiris na ati amo tayo. Anya pa iti Serbina, kat awan matunday di Lolita. San abalin na. Day tamat ti namnamaan na siguro. Makapalagan iti riknana. Uwan kat nga ta. Malan, inkakita nagtitilibo mabaka. Naska na may panigibilya iton bigat. Uwan na Rabaw. Dalangan bakit mo kanda kiti taduma akaarobayo ti ibagam nga umay ijay bilya, Luciano. Ado ti matrabaho ijay. Sige. Ado dagiti karuba mi ijay analay ngagtrabaho. Isudan ton ti makamaw. Sige, makaammo kayo lakuman, Luciano. Way. Agpabura sakiti ado a prutas. Nayon ti may sagana. Makaammo kayo latan. Ammo yumot siguro ti kayat ni Senyor Esteban na maaramid. Well, naayat kami nga agtrabaho. Ta ammo mi nga agpay ti day di Lolita. Uray, saan tayo na makita pa eh? Gusto ka, Luciano. Nay, saan nakagbayagay? Sige. Agan-anad kayo iti panagsa kayo iti kabalyaw. Adda tustuso ni Brutus. Ay, nalaing da ito nga agkabalyaw, Luciano. Agkarira ta ano kayat mao? Ha? Itong maminsanan, Mang Benito? Sige, mapanakaon. Sumarunon ton dagiti binagaak nga umay tumulong. Mas daawak ititigtignay ni Don Esteban lakay. Apay manen, bakit? Pinadalusan nan ti kwarto da iti kan ni Lolita. Pabindisyonan na kano kan ni Apo Padi. Bay amlata. Iti kano mathardin ti pakaangayan ti pamisa. Ado kano ti binagaan na nga umay. Adda binilin na ijaili nga iso ti mang paspasyar ita kadagiti kayat na nga imbitaran agagayom na. Ay, dakkel nga rod apas ka, inti maaramid. Wan, palagip kano para iti day di Lolita. Babaan day taan na panunot na. Agbalin itan an natanok ni Senyor iti imatang dagiti makaammo iti amin an napasamak. Wan tauray kaskasano, makita da mo ti panagbaliw na. Tababaan da ito'y amaaramid, ipasimudaag na mo ti panagbaliw na. Awan lat ammo kon Pedrita. Di ta ka nagkamalay. Oh, anya manan. Amangan no pamarang laeng da ito'y. Iso asaan anaan-anay ti pamatek nga isaw ket nakaamirisan. Anya. Wen bakit? Pagdua-duaan pay laeng. Iso di ka pay laagtagtagare. Agpaliiw ka laeng, Pedrita. Anya pa'y ti aramiden ni Don Esteban para kini Lolita. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nagturpusan ni Rafael iti sekundarya. Nalaos tiragsak ni Julia, kat nalagip namanen dagiti dadakkel daytoy. Iti sabalya bangir, naggraduar mo ni Gringo, kat kas kini Rafael, naragsak mo daytoy akadwana dagiti gagayim na. Iti Villa Gabriel, binasa ni Esteban dagiti nakasurat iti kwaderno anaala na iti aparador day di Lolita. Naipalagip ken kuana dagiti kanituda idi iti asawa na.
Nasdaaw da Benito ken Pedrita, idinadlaw da ti kasla panagbaliw ti don. Imbilin da ito dagiti maramid iti Villa, gapot agpamisa kano para kinilulita. Adda ng babalaw, at damot nakaawat iti kasasaad ti don. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Amangan no pamarang daytoy, iso asaan anaan-anay ti pamatek ang nakaamirisan ni Don Esteban. Anya, Wen bakit? Pagdua-duaan pa'y laang, iso adi ka pa'y laag tagtagaray. Agpaliw ka laang, Pedrita. sa bagay. Ne, iso lakit din ti sumungad ang nagkabalyo. Ala, ituloy iti aramidan nyo kadagi jay padam ababay jay unag. Sige, Benito. Sige, tasabtak ni senyor. Ilukat kong tiruangan alang daw. Tarimahan ninyo, dagiti may kabil na paglinungan. Dalusan nyo met, dagita tugaw na bato. Ado ti agsangpet na sa ngailin ton maminsan na bigat. Kang ruraan to na umay, daapo padi, kan dagiti sakristan. Pedrita! Senyor! Anya ti ibagayo? Kita ni Sika dagiti orkidya, no ada nagsapong. Ipwesto ni Sika, iti sanga dagiti bayabas, iti asidag tirwagan na lantok. Ado ti nagsapong nga orkidya, senyor. Ibaga ni Sika kini Benito, tatulungan na ka. Ipwesto nila kayo, iti ayan tirwagan na landok. Tapno agaya mo om dahi jay. Kayat ko, nati ayamo om, dagiti orkidya ti damo na masayo, dagiti agsangpet na bisita yung bigat. Wan, senyor. Aday ta, naiplastarin dagiti napatubo iti budot tinyog nga orkidya. Naibitin da aminan iti sanga dagiti bayabas. Nagbabanglodan, Benito. Makapasalibukag ti ayamu, omda. Talaga ah. Agadiwara ti bangluda ditoy. Napintas tinamaya, Benito. Nagbabangloda, senyor. Si. Senyor, makapaubing ti ayamu umda. Makapaubing, kunam. Wan, senyor, makaipalagip iti kinaagtutubo. No kasta, malagip ni Sika, iti ararmen ni Sika ni Pedrita. Ni senyor, tila ibagbagaan na. Ni Benito, tinangirog-rogi. Anya, Benito. Malagip mo iti ararmen ni Sika ni Pedrita. Wan, senyor. Ket no sabong ti orkidya ti isigsigpit ko idi iti ipit ti buok na, ket kay-kayat na mait. Saan man na tila ibagbagamot, Benito? Pedrita, bayan lata ni Sika ni Benito. Wan, mait. Uray kaskasano, umubing tirik na ni Iso na makalagip itinararagsak na oras nita kayo iti. Talaga mo't, senyor. Pagaayat nanto pay idi ti sumurot kanyak iti kabakiran. Ket pauli na kanyak dagiti orkidya iti nangangato asanga ti kayaw. Kaano mo't dayta? Ket no natinagak tupay idi inulik ti nagngato asanga nagkaputan ti orkidya. Narnuuyan iti sabong. Kagiddan ko natinag ti orkidya. Ket, nanano ka iti, Benito? Nagbitwe-bitwen idi ti panagkitak. Pagaropag idi no dagijay orkidya ti unaen apiduten ni Pedrita. Ang saan mait? Anya laro, Benito? Dinagos na nga inarakop. Kat Anya? dung awan nakit din. Ti amu nakit nataya kaon. Kasta? Ay, sos, palso dagita nga istoryaan nan, senyor. Saan apod no napasamak ti kasta? Malalala, usto daytan, Benito.
masurunin ni Pedrita. Sige, ituloy yun da kita raramidan nita kayo. Sige, senyor. Pedrita. Talaga ang milagro ti mapaspasamak. Itala nakitak manen ang nagkatawan ni senyor. Pudno dagiti impaga ni Benito. Dagijay na orkidya. Dakkel ti pasetday tinapalabas. Orkidya mat idi. Ti damo na insagot ni Siak kini Lolita. Siak na mismo tinangikabil idi ti sabong ti orkidya. Itayan ti lapayag day ti Lolita. At tapay lagayam dita na nakabitin ti dakkel na retrato ni Lolita. Dayta, tijak na ibilin na ikatan ni Benito. Lolita. Mi Lolita. Dispensa. Sa tinuman ti ayan di sigaita. Por favor, dispensa mi, esposa. Napagawanan ni Siak ni Siga. Ngam nalpasan ti amin. Saanan na may subli, wenno may bapawi-pawi. No paisaan na mapunas ti pamati ni Siak. Nasabali ti amata gayay singin na anak ni Sika. Saanan na isuda ti makagapo na saan ka na ipaayan iti may parbang na para kini Sika. Kasla si bibiyag ni Lolita iti panagkita ni Siak iti latawan na. Chantre! Rumuan ni Siak diti kwarto. Saan na nasaya at timarik na ni Siak na nakakita iti latawan na iti Lolita? Chantre! Amya tayo to'y na mapaspasamak kini Siak! Ay, nagtaktak ka pala ang Benito. Kabailak mo, ti umay ijay filya nga uray din ang sukunan. Bilin ni senyor, senyora. Isupay ti dangibaga nga agar kilak iti pagluganan nyo akalesa. Kasta? Wen, senyora. Iso adi nagdagos ko matintimay. Ala, pagyamanak laon ay dagiti kakasto ingar aramiden ita ni Esteban. Ay talaga adakkel tinagbaliwan na ita, senyora. Makita pa nga agisan. Saanan akas ide nakasipsip nget ti rupa na. Kanayon nakarupangit. Sano agmandar ket makaunget ide. Ngem ita saanan. Ay, kat nasaya at launay ano kasta nagbaliwan, Benito. Angem paliiwan tayo pa'y senyora. Amang ano pamaranglaang matdagijay. Saan kayong agpanunot iti negatibo? Para kanyak, mamati ka na kamirisan. Iti dayjay nga edad na rumbang lang alintugan nanti amin na nagbindutan na. Uwan matkit di senyora. Ada pa'y kumaha at aragragsaka ka? Numalagip na nagijay singin nga anak na. Nalagip na, senyora. Ngem gapu ijay mapati kinabaknan. Aniya?
Nalagip na ti kinabak ng anaikali kano ide iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Ay, pasapol na nga ro tagiyay singin. Tapno alaan na ti mapa. Nga imbalkot idinilulita kadakwada. Huwag, senyora. Ay, sapay ko mga rod. Tabasarakan da Rafael Gringo. Sakbaya mapukawakmat iti dahito alubong Benito. Senyora. Ay, bakit akoon Benito? Tiaayon ko iti kayat ni Lolita. Tidakkelmet nga ikidkidawak ita iti pangmakawan ti Diyos. Masidir ti konsensyak. Ta imbes nga inkagumaak nga aywanan dagiti apok. Inted ko pa'y lakit di iti sa bali at tao. Ay, senyora. Ang bala, lukas na tinapanunot ni Don Esteban. Nasaya at launay. May subli ko mga rodon da Rafael Gringo dito San Gabriel. Gapo tama ikaridamot nga tawid iti Hacienda ni Don Esteban Gabriel. Naisaga na yung amin ang dagiti maipan ijay Villa, Luciano. Wala pong, naikargabi na niti patok eh. Wala. Siya kung timang sa kay iti nuang amang guyod iti patok Saan na pong? Siya kunti mang sakay itinuang ta. Aglogan kayo niti patok eh. Ay, sus. Tagibas iti manti kabuala ko, Luciano. Awanin ti may karga iti patok ya pong. Isong aglogan kayo, untayin tayo. Maikaawa ak iti aramidem ita, Esteban. Diyak nilamnama, ti panagpasukon mo kanyak. Tapno umayak la dito'y Villa. At dapas kan dito'y Villa, mama. Rumbag lang adda kayo. Esteban. Pamisa para iti day di Lolita. Despensa. Taytala amaramid ko na ito'y. Idi pa ikaw ma. Ngam, saan na inaramid ni Siak? Patyon ni Siak, na maawatan niyo, di ba kagapo? Wan, maawata k Esteban. Ay, nasakit man na panunutan. Maawatak matibiyang mo. Tamaibasar dayta iti pamatim. Dadaytay kunadan. Addaan tayo iti kabukbukudan a panirigan iti piyag. Nagsasabali ti ugali tayo. Nagsasabali mo ti kanawidan tayo a nabangunan tayo. Agyaman ni Siak, iti kinaman nakawat iyo. Ala, sana na may papan iti dayta ti pagsaritaan ta, Esteban. Tinalpas, nalpasan, saanan na may sublipay. Isu ati agdamakan masakbayan, ti ipangro na tayo. Husto kayo, mama. Adaman lakayat ko amamuan ken kahita, iho. Anya dayta? Anya ti aramidem. Nudumtan to ti aldaw nga agsubli dito'y Hacienda Gabriel, dagyay singin nga apok. Jak amo no kasano ti panagdakkel da. No amo da ti kinapudno maipapan iti nagtaudan da. Iso ajak masigurado da ita, Esteban. No bilang ta saan na nailimot ka nakwada, nga isuda ket pasat ti Hacienda Gabriel. Anya ti aramidem, no kala at ti panagparangda dito Hacienda. Mama, saan ko napampanunutan ti kasta? Isunawan may pagani siya kada kayo ita. Ala, no kasta garod, awanan ti pagsaritaan ta, Esteban. Ngam amok a panunutem dayjay nga imbagak.
Da kayo na servidora, agalerto kayo. Kitaan nyo no anya ti kurangan na idasar ti pangalan. Ado ti timmapuno. Ado, kaginisem. Ado met nagitag sa sarita nakaslasan da nagayat na mga didaduma. Sana bale. Orayan niya pa'y titsuran nagitidaduma. Tinapatag malaganan ti babanto ti tibarokong nisya. Daytoy nawagas tinapanunon na makapalag-aan itirik na nisya. Katpudno, ininoten na lumoklokay ti ang sanisya. Mapanisya kita yan dagiti kusineros. Ibalagat nisya. Ti panangilasin da, itibingay da kadagiti naluto na putahe. Yawidan da dagiti kabalay da, nasaan natin mabuno, dito'y napamisa. Senyor! Oh, Benito! Aday baganisi ka? Ado ti mabuno, senyor. What? Nakita ni siya. Ti dakas nakit ang mga agkurang ti sagana. No, Benito. Ado tinaluto na putahe. Nakitak ijay kat basitan. No, dagiti nakita mi ti pagawan, ti pagbaganisi ka. Adupay, tinaiduli ni Jeb may sara kwarto, iti asidag ti paglutuan. Ay, kasta aya, senyor. Ada estilo, iti panagpaskan, Benito. Tapnosan, nanalaka na may boss, ti may dasar. Ay, jak amo day ta, senyor. Sige, senyor takita at dagiti kapadak mangisagsagana iti pagidasaran. Sige, sumango kay tumeten iti komida. Wen, senyor. Naidalimanak amin ang dagiti na usar, senyor. Ngam adapay lang dagiti daduma at tagaaway. Si, pinagbatik dagijay, tadaitan ni siyak na uminto, iti tangdanda. Isumot lagayam. Nakita ni siya, ti panagserbida. Awan may baga ni siya, na nagkurangan ni Isuda, no di kat sobra pa na serbisyo, timpay da. Iso, nanayunan ni siya, ti sweldo da. Maragsakan dalakit di senyor. Si, kasta ti kayat ni siya kita, Pedrita. Senyor? Kayat ko na naragsak ti amin na tao dito ya asyenda. Agtultuloy nga tan, ti kanasayat nga ipakpakita ni Don Esteban. Napudno nga ta, kadagiti aramiden na. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, kinunada Benito apaliiwan da ni Don Esteban, gaputag dua-duada, no napudno da ito iti makikita da kinasayat na kadagiti tao iti asyenda. Nagpamisa para iti papatay day di Lolita. Naragsakan mat ni Doña Augusta para iti dayta. Iti dayta agundaway, kinasarita ni Doña Augusta ti manugang na. Dinamag na kin Esteban no anyan to ti aramiden na. No bilang takilaat nga agpakitan to da Rafael ken Gringo iti Hacienda Gabriel. Imbaga ni Don Esteban adi na pulos pampanunutin ti may papan kadagiti singin. Iso adi na masungbatan ti saludsod ti Donya. Naawis amin dagiti agindag iti dayta pamisa. Ket ado met ti timulong kadagiti katalunan ti Don. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan.
El Oro con Sangre! Kastati kayat ni siya, Pedrita. Kaya't ko nanaragsa amin na tao dito ay asyenda. Senyor, Amok na mas daw ni da kayo iti mapalpaliw yo. Ibagbagayo nga ta na nagbaliwan ni siya. talaga senyor. Maikawa kami. Lumaklakay ni siya, Pedrita. Kaya't ko naaduntom at ti makipagrik na kanya. Numatanon ti papatay ni siya. Anya? Si Pedrita. Kaya't ko na inton matay ni siya. Adon to may makipagrik na iti papatay ni siya. O may da makipagladingit. Saan ka't nagragsak? Kastati kaya't ko, Pedrita. Nalpas mo't lati pamisan. Nakaidalimanak kan dagiti napusgan nga gidalimanak ka dagiti nausar. Juan Benito. Di pa'y lanalpas ti panagsasarita da senyor. Kan dagiti pinagbati na ako si ni Ross. Wen nga rod. Anya nga tati ibagbaga na kadakwada. Ikanalakit di ida iti dakkel nga umintaw. Nagbaliw sa atalagan, Benito. Siguraw, nasaya at mo't ano kasta. Madlaw ko. Kunana akayat na nga adun to ti makipagrik na kenkwana no ison ti matay. Imbaga na ti kasta? Wen, kaslakit din amuna no kaano ti ipapatay na. Kasla muna amatayan iti mabiit. Amangan no adda sakit na. Kat iso ti amuna nga ipatay na. Wen kat nga taa? Ala, paliiwag lata ni senyor. Saan ngamin anak kapapati ti aramiden na? Benito, adda kayat ni siyak na maarami di sementeryo. Ha? Anya day jay, senyor? Agpatakderak iti mosolyo. Ha? Isaganan ni si kadag iti kabalyo. Tamapantay di presidensya. Kalpasan na, ijayan ti Cora Paroko. Adda kayat ko na mamuan kadakwada. Wen, senyor. Nakaskas daawa talaga ni senyor. Anya nga tati aramiden na ije sementeryo. Isara kon ti ruangan alandok. Katasikaswa kon dagiti obrak diti vilya. Ay. Naginaden ti panagtrabaho. Taadomat ngaminan ti mariknak as agubanit ko. O galing nga taa ti bumakat. Jakmet kayat nga ipatrabaho amin kadagiti dua amutsyatya. Dagiti trabaho ditoy. Narigat met no awan den ti aramidak Apolos. Dakkel tinagbaliwan ni Senyor Esteban. Makaikawalakat nga rod. Dayta ti tanam day di Lolita. Wan, senyor. Nasamekan taglawlaw. Awan mo't nga miinan ti mabalin abaunan ni Senyora Agusta ang mga sikaso iti tanam. Mala. Pumanaw tan dito'y Benito. Awan dito'y ti Sipul Torero ang mabalin na pagdamagan ni siya. Iso na mapantay di presidensya. Wen, senyor.
Anya nga tati pampanunutan ni Senyor iti kastoy nga aramidan na ita. Vamos, Benito. Sakayan tamatla dagiti kabalyota. Wine, Senyor. Ha! Ha! Partagan ni si Benito. Ha! Sumunod ka lang! Wine, Senyor. Madlaw ni siya. Nakapsutan ni Benito. Dakilan ti pagilasinan na isugat saan ang nakasidag kabanwag. Ha! Ha! Duan nga aldaw. Di man lapulos nga may ni senyor dito'y rancho. Wanya rod apaw. Kuna ni Mang Benito nga dakano pagkakumikuman na. Anya kano. Agpaparamid sa kano iti musulyaw ijay kampusan to apaw. Musolyo. Wana apaw. Isagsaganan sa matunti pa kay tabunan na inton matay. Kasla kastan apaw. Anyan ti baknang. Di na mo ti pangipananda ti kinabaknang da. Wanya rod. Pakaita naman na ti pampanunutan na. Idinto tada tayaw, kat di tayo pa'y amaw, no adanto pa'y pangalaan tayo iti pagbiag tayaw, iti masakbayan. No, kastoy lata ti kinakiran ti maapit. Luciano. No, malpas ti panag-aapit. Dakdakkel pa yan ti maitod niya abang ti talon, ngam ti mabati a pagbiag, haginggat panag-aapit manan apaw. Malala talaga akasta. Tawan magnaroon ti bukod tayo atalon. Noon nga raw. Manos lang. Talaga kasta ti rumbang aramidim tayo. Day talaang ti may karing aramidim tayo. Aganos tayo Aganos kami pailaang dito'y ka-squateran dito'y syudad. Oray tagdamot bakan ti apaset ti daga ti amamok dito'y. Ijay kanun ti pangpatakdaran ni iti mabalin niya pagnaldan. Imbagkat di ta injaya na ti panagtagos mi pailaang iti ayanda. Saan ang napaitam ti gayim ko? Iso ang nagasat kami pailaang kinigringo. Nang! O apay gringo. Maikawak. May metod la dyan nagkapunta. Adda pang gadak. Gaputa da sweldo kiti panagpastor ko dyan rancho ni Mr. Agoncillo. Gringo. Hidinto da dito Anyang iti pang gadak. Awan may gamak akwarta dito Ka-squatteran pa Aganos ta pailaang anak ko. Hindi ka madanagan. At dapay matmabalinta agastusan, kabayatan ti kaawan payla ti panggadanta. Makapasikur dito Aganos ta payla ka di anak ko. Mapanta ko man iti bagbagam alugar ti amak. Saan pa'y nga ita, gringo? Ha? Kanon tungay? Agpalabas ta pa'y iti sumagmamano abulan. Diyak ngamin masigurado, no at dapay laabiyag ti asawa na. Anya? Adda asawa day chay. Ay na, adda buteng ko iti amam. Nauyong day chay. Di nakalakit di bigbigan aputot na no kalaaten ta. Ang mga no ibaga na pa'y kit di adinak amam mo. Dakas gayam ti amak. Kaslakastan. Iso asaan ta amabalin ti agparanglatan ijay. Agsagana ta nga umuna. Bagbagam kumakas ta. Di uray santa pa ilapim manaw ije lugaran naggapuan ta. Ti plano ka... Ket, anya? Ay na, di ka nagdamag. Basta, saan tapay amapan iti lugar ti amam? Pasig a kinaulbod ti imbagak kinigring ko. May papan iti asawa ti amana. Saan adakas a babae ni Senyorita Lolita? Nga magkastan ti panagkita ni Gringo.
gapo kadagiti inistoryak. Kinaulbod amin dagijay. Ngem, anya kuma. Nujak aramidan ti kastoy. Siyak tumat ti nakakaasi. Siyak tinagsakripisyo anang padakkel kini Gringo. Uray adda inted ni Senyora Agusta Akwarta. Saan nga umanay dayjay apara kini Gringo manipod idi maladaga nga ginggayda. Nujak nagsakripisyo. Awan ko mati ginastos na anagadal iti high school. Ngam ita, awanan. Kasapulanan ti pananggad ni ngagpadpada. Sa ganaak iti husto ti ipapan mi iti Hacienda Gabriel. Nanang, sumurutak iti nagayam ko taga ditoy. Papanan nyo? Yam amunak iti amo na. Agkasapulan ka no di amo na iti katulungan iti groserya. Alagat mapan ka Barang makastrek ka iti panggedam. Masikuranak naman kwartak. Alawan, sumurot kan iti gayam mo. Ngam agan-anad ka anak ko. Ado ti loko dito'y syudad. Uwin, didak pa kadanagan nanang. Malmalpasan, Benito. Wen senyor, no mabubungan dan, pintumeten aglawlaw ti isarunuda. Mangkita ni Sika iti mga sikaso iti aglawlaw. Kaya't ni siya na mamulaan iti agsabong na masetas ti aglawlaw ti musolyo. Wen senyor, Agpagatang ni siya, kadag iti masetas nagsabong iti nagduduma na maris. adumat ijay Villa, senyor. Sabagay, saan mo na binaybayan dagiti masetas day di Lolita? Wen senyor, adu ijay ti agsabsabong a masetas, adu pa ti orkidya. Si, mala, dagijay to at dayjay Villa. Ijay ton ti pangalan dagiti hardinero, iti maimulay ti aglawlaw ti musolyo. Kapag iso ti impatakdaryo a musolyaw, adda naaramid a bakan ti iti abay ti naaramid a pansyon day di senyorita Lolita. Di tanto, ti pakaitaneman ni Siak, Benito. Senyor, Amo ni Siak, na mas daaw ni dagayo. Ngem, amo met ni Siak na maawatan da. wen senyor. Nagbaliw ti tao, Benito. Kasmet iti panawen. Talaga ang nagbaliw ni senyor. Ay, sayang, Benito. Taitala na makarigna ni siya kiti kastoy. Ita, tawanan day disposa ni siya. Ti napatag, nakaamiris kayaon, senyor. Si, nalagang tirigna ni siya. Iso, may kagumaan ni siya na kontakan ni Marisol. Ha? Pag-awidin yon ni senyorita Marisol? Si, Benito. Ay na, balasang lakit din ni senyorita. Si, kaya't ni siya nagsublin dito na Hacienda Gabriel. Iso na ikagumaan ni siya na kontakan jay unika ihamiya. Maragsakan, Pedrita. Anya ti pakaragsakap? Talaga nagbaliwan ni Senyor Esteban. Wan, mamati akmat iti dayta. Talaga ang nakapapatain. Agasam, nagipatakdar iti musolyaw. Ket iti mismo na nakaitaniman day di Senyorita Lolita tinagparamidan na. Isumot laki na sarita na tikura paroko. Agraman dagiti maseknan ijay presidensya. Binayadan nan da di apasal ti simenteryo. Kat, kasanaw, nalpasan? Wan, pinturaan dan tulakanon.
Ken patrabaho na iti nalaing ahardinero ti aglawlaw ti musulyaw. Kasta? Nagpintas lakit di dayjay, Pedrita. Umayak tuman inton mapan ka ijay, Benito. Kaya't ko ang makita tinaramit iti tanem day di Senyorita Lolita. Tanem da kini senyor. Anya? Nakasagana met ijayan ti pansyon apakayta naman to ni senyor. Agabay da iti pansyon iti day di Lolita. Agpaiso? Wan, isu amamati akawn. Nagbaliwan ni senyor. Rumbang la amamuan ni Doña Agusta day toy. Aywan, kumusta amat ni Senyora Agusta? Di mat masansanan ti panagsaksakit na. Imay ti kadkadwa na iji balay na idikalman. Kahit anyat ginagara na. Adamot surat nga inted na kan senyor. Anya? Dinamag ko no anya surat day jay. Di na matamaw. Nila senyor ti makaamo no binasanan. Anya nga taday jay. Di mon kalikaguman nga amuan, Benito. Sa bagay Anya ko matikarbangan ta mga maw no anya day jay surat. Tinapatag, nagbaliwan ti amo tayaw. Agtultuloy nga tan ti kinasayat ni Don Esteban. Anya mo ti plano ni Edita para kini gringo. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy tinobela tayo Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, nagtultuloy ti panangpaliw ni Benito kini Don Esteban. Nasdaw iti imbaga ti amo na amapanday ti sementeryo. Napandapay iti ayan ti Kura Paroko. Ken adda kinasarita ti Don iti presidensya wenno munisipyo. May papanggayam iti ipatakder na amusolyo ti nasikaso ti Don. Nagdaras ti trabaho, gaputa kompleto ti agtrabaho nga inala ti Don. Napintas ti naramid amusolyo. Ket dita, nakasaganan ti pansyon, aparamutla iti Don. Agabay damot lang iti pansyon ni Lolita. Naragsakan da Pedrita ken Benito, gapo iti dayta. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo Pauluan. El Oro con Sangre! Anya ko matikarbangan ta mga maw no anya asurat dayjay Pedrita. Tinapatag ita, kat isaw ti panagbaliwan ni senyor. Juan Benito, natalina ayan ti biyag diti Hacienda Gabriel. Naragsak dagiti tao. Kat masiguradaw, maasan tumutla ka dagiti kasamak na. Itid nan tumutla siguro ti umno abingay da inton panagaapit. Sapay ko ba Tama panunot na dayta. Tirumbang aramiden ita dagiti manalon. Ket iso ti panagdawat dan iti konsiderasyon. Dawaten da ti kaasina. Tay subli na ti kas iti sigod a sistema ti panakabingay dagiti maapit. Ti panakapangulo dagiti manalon ti mangidarirag iti dayta. Mabalen nga da pampanunutin dan nga aramiden. Una, gundawayan da kumaitan, ta nagbaliwan ni senyor. Tanumatayan ay sos, saan to analaka mabaliwan ti amin? Di te amunuan yan to ti aramiden ni Senyorita Marisol. Aywan, anya ginanggag ko nga ibagbaga ni senyor kadagiti dua ababaunan. Nanggag ko tinagan ni Senyorita Marisol Sumangpeten iti mabiit, gaputa pagawidanen ni senyor. Anya? Huwagin bakit? Isungarod nga dadanag ko. Ang mga nusan nagbaliw ti ugali dayjay. Isulakit di ti problema tayo no bilang tasaan ang nagbalbaliw. Agluwas ni siyak nagpamanila.
Kuntagan ni Siak ni Marisol. Ibaga ni Siak nagawitan. Kasta ka di, senyor. Si. Ato tinaskan naramidan ni Siak, Pedrita. Karaman, ti panangdagdag ni Siak nagsublin ni Marisol di Villa. Kailiwan ni Siak, ti uni kaihamiya. Oray siyak, senyor. Magagara nakmat ang makakita ka ni Senyorita Marisol. Sumangpet iti mabiit, Pedrita. Ibaga ni Siak nakasapulan nagsublin di Pilipinas. Uwan senyor. Ibaganto ni Siak. Ti may papan kinilulita. Kaya't ko, naipatagnan tumet ti pinaramid ni Siak na mosolyo. Kaputa kayat ko na jay tumet ti pakaidulinan ti bangkay ni Siak. Inton siya kon ti matay. Allah, apay akas tamot tanti sasawam, senyor. Saan nadakas na panuan ti maramid may papani ti papatay, Pedrita. Senyor, Noon una ni Siak namatay ngamta kayo. Kayat ko na maaramid ti kayat ni Siak. Tagay to kinibinito ti makamu iti amin. Allah, ni senyor tila ibagbaganan. Sika na talaga, Pedrita. Kas kala nakakita ital-alya iti imbaga ni Siak. Makaalyaw dagiti ibagbagayo, senyor. Iso adiyo ko masasawan ti kasta. Awan makaibaga, no kaano ti ipapatay ti maysa na tao. Isunanasken na amin na tao kat nagasagana para iti dayta. Oh, Taanyaman na oras, dumteng ni patay iti amin na tao. Ti sinalbag dito, kargador. Ar-ari. Ayan! Kukuha naman amin na napagsayahan. Dito! Payman, hawan na tayo gayon ko. Di na ko pagbigyanan iti bagkatag akarga na iti suki mi. Pare! Pare! Oh. Apay, amboy. Saan nga mo tinagan ko? Siyak ni Gringo Gabriel. Anya ko mo, no si kadayta. Gagadwa! Kaya't sakit da ito yung amboy ti makaraman. Mga insulto na gito ya. Tanugan, pare! Anya ti kayo tiyo pasama! Nede. Kaslada ka ba lama? Kabarbaro ka pala dito, loko. Nagtagtag po lang iti kalabas. Gapit ilay gayam ko. Ngim itatawan ang mga nawa kanyak. Pakitaan kayo ti diyo pa'y nakit kita. Nagkarit kan. Anya ko mati di mo nakit-kita, ha? Ala, ibagam! Karatista ka! Kakadwa! Makamukayan kan ko na! Bagsolan nyo! Batasolan yun! Delikado. Tumanaya ko. Hoy! Delikado! Jakpay ka at timatay. Anya kan aya anak ko. Apay anak ilaban ka. Anya ngay ita. Nagkamuol taro pa mon. Naturoy ngamin dagiti daduma akargador di tiyendaan. Mujak ipakita ka balak. Awan ah. Kat, kasano itata kinalaban mo dagi jay sigod akargador ijay. Makasubli ka pa'y nga rod. Jagayom mo. Ayan na nga minan. Apay ako nam nga awan. Naglangan nga rod. Ang mga no nakasarak mat iti sabali apang gadahan. Iso adinan kayat tag kargador. Di imbaga na kumakanyak. Ang mga no di namot kayat ang maamuam. Malas na talaga. Ala, bayamon lagi jay. Kan saan ka pala amapan ag kargador. Ang mga no maisagmak ka. Awan kwartak nanang. Kahit ko timanggad. Anak ko. Apay ngamin na dita pa'y lamapan iti ayam ti amak. Ha? Napud na abak ng ti amak.
Kaya't ko makita. Kaya't ko matungtiyag biyag abak nang. Anak, No nauyong ti asawa na. Kuno di nakbigbigan aputot na akas iti bagbagam. Makaamo dita na. Iropir ko ti kalintigak. di na kan sa nga rod bigbigan nga anak. Kasano ang mairopir mo ti karpangam? Basta! Kwa anak. Kastoy nay, bayam asyak ti mangpanak. No anya itanti kasasaad ti amam. Siyak ti mapan iti lugar da. Duwata ah! Saan Agbati ka pailaang ditoy. Agsubliak adakos. Saan? Numapan kayo ti lugar ti amak. Duwata mapan tayam am muna kun kinkwana. Saan? Diyak pa'y kayat amaamon ni Gringo ti talaga ang nagtautan na. Iso asyak pa'y laang ti mapan. Ngam numabalin. Sa anak ngagpakita kin ni Doña Acosta. Ken uray kin ni Senyorita Lolita. Mapanak ije Villa Gabriel. Ket amuak no anya itan ti mapaspasamak ijay. Gusto day tuyan nga ito ko apagsukatak. Apagsubli aklang. Libasa kon ni Gringo. Oray tadi na amuti pang surutan na kanyak nobela. Nadakamat ko idin ti lugar nga ayan ti amana. Nang saan nga eksakto ti imbaga. Ado pa'y tijak na ibagakan ko na. Pasigkit di nga inuulbod timbagbaga. Katbay akon adagijay ti agtalinaad iti pamati na. Agyam-yaman ni katugangan ni siya. Marigna ni siya, tinalaos na ragsak ni so, kadagiti nadamag na inaramid ni siya. Babaanda ito'y nasurat na kini siya. Pingata. Kasla. Agtayag manan ti paragkita ni Siaka. Maulaw ni Siak. Sa anak pa'y nagkuti dito'y nagtugawan ni Siaka. Agkalman tumat lang dito'y. Petrita! Petrita! Yalan ni si Kanisiak iti mainom na ganom. Katingam! Anyat mapaspasamak ka na, senyor. Ganom. Ikan ni si Kanisiak iti nalamis na agwa. Uwan, mabiit lang, senyor. Mabiit aklaan. Agkitam laang ni Siak nakastoy. Anya ti kayat nasawan ti kastoy na mapaspasama kini Siak. Dahito yan ti danom, senyor. Yawat mo kini Siak. Dahito senyor. Gracias, Pedrita. Panawan ni si Kanisiak dito yan. Senyor. Panawan ni si Kanisiak dito yan. Sige, senyor. Delikadong sakit din, senyor. Adan sakit na. Anya nga tati sakit na. Maululaw ka, no? Masansanan ti panagululaw na. Anya nga tati sakit na. Adda sakit na. Mas daawak ta di mat agpaagas. Ti amok at orayan na ni Senyorita Marisol ta isudan to ti mapan iti ayan ti gayem na a doktor.
Makamon ni senyor Baybay antan. Wanan Kita amkit day no anya dagiti kasapulan ni senyor ta iso ti isaganam. Amangan no agungot to no di mo payla na isagana ti amin. Wana, Benito. Rafael, anak, Nanang, kasla nagunagmanan ti pampanunutem. saan met? Ngam, adda kayat ko adamagan kada kayo? Andyan hita. Kaano ti ipapantay dyan ti amak? Ha? Kayat ko makita. Kuha. Kinunayo pinagtalikodan na nganak. Ngam, kinunayo matadakkal ti karbangak nagtawid iti sa nikwana. Kuha. Amagaan, no masakitan ka laang. Nakasagana ako, nanang. Adda ka di pa isan ko nga mo? May papan ka dakiti dadakkel ko, nanang. Kinunayo idi arabang ko amamon ti amin. Ado matan timbagayo kanyak. Adda ka di pa idiyo na ibaga? Awanan. Awanan, Rafael. Awanin ko nayo. Ngam mariknak. Ado pa iti diyo imbaga kanyak. Ngam sana bale. Raamak ti pangadang yo. Sige. Urayik no kaano ti kunayo nga ipapantayo iti ayan dagiti dadakkel ko. Sa bagay. Amangan no saan mutla na saya ti banagan ti amin no makita kida. Kaya't ko la kumamaman. No apay nga impadawat nakti inak. Anya. Ken kaya't ko kumamot adamagan iti amak. No anya ti basol ko. Tadinak inaklon nga anak. Rafael. Ala, nanang. Saan ta napagsaritaan ti may papan kadakwada? Tikit di pagbiyagan ta ti asikaswan ta. Nanang, madakon. Ingatahan kayo ti tinapay. Awan ni nanang iti pagnanadan niya. Napalan lang ata. Amangan mo na panitayan ti pakilablaban na. Kabil kung dito lang isa ti ginatang paparakan ko na. Saan ako narumar? Urayak lang na sumangpot ni nanang. Tumagas lagi di makichinda ti abastumi. Ada pakichinda na. Tainted ko amin na natgada kay di kalman. Ilad ko man Surat sama ti nakaparabaw ti lamisan iti suli. Surat ni nanang. Dinak urayan asumangpet itang gringo. Sumangpet akto kalpasan italungal daw. Ito'y nagsurat ni nanang mo. Sa dino tinapanan na. Apay ngay. Apay at dinak inuray sa pimanaw. Anya ti aramiden ni Gringo iti dayta akawan ni Edita. Kaano mati papanda Julia ken Rafael iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliway na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!